Ngà bø̀ng dvpvt rvtnø chø̀mrì, angnv̄m angchv̄ngrì, angpè angmèrì, angcǿ angcèrì nvng rvmárì la ngò we gǿ vrv̀m nø ang yá dvtv̄ng wedø lú nò nø wemvdv̀m dvciq lvpat gø̀nshaq gø vpvtlv́m í longe. Iwe nv̀mlat írì mvme nø lv̀ngdø̀m rì íá mè, dvciq lv̀ngdø̀m írì mv̀ng nø nv̀mlat rì í longe wa nø Yesuí shø̀nò mòngkà Mate lèga 19 tut 23 ciq kèní 30 ciq yv̀ng nøngmaq tá lúnshì we rø du we tvrà v̄le. Nøngmaq vsvng rì nø vdèó angcǿngcèrì kà jø̀ngjǿng shúngshì rì wa íe. Vdèó angcǿngcèrì kà shúngshì we taqkèní nøngmaq dvbù we tvrà gø lúnshì we tvrà v̄le. Tiqkvtkvt nø za we tvrà gø lúnshì we vhǿm we tvrà v̄le. Vdèó angcǿngcèrì kà shúngshì rvtnø angpè angmèrì nø vdè shúngshì rì kà vgá mò nø la ngò nø angcǿngcèrì shúngshì mè kà dvzaqshì nø cúnshì we tvrà rì gø mvme v̄le wa mè kà shá lúnshì wedø tiqdvshá angcǿngcèrì gø vdè angpè angmèrì kà shúngshì rvtnø vdè shúngshì we tvrà rì kà la ngò nø vgá mò nø vpè angmèí dvzá rò angmaq nøt kà cv́n dǿng nø angmaq shúngshì we tvrà kà cv́n dǿng we cúnshì we tvrà v̄le. Wedø taqkèní vpè mè kà shúngshì rvt taqkèní nøngmaq nø gvray taqkèní jejúrì dvbù we jejúrì mòngzø̀rì mvme lúnshì we tvrà rì v̄le wa mè kà nøngmaq dvdvm lúnshì we shá lúnshì we tvrà v̄le. Wedø tiqdvchá gvray kà shúngshì we taqkèní gø nøngmaq nø vdè nøt kà cv́n dǿng we tvrà mì nø vdè nøt kà vgá mò la ngò tvrà rì gø v̄le wa mè kà nøngmaq shá lúnshì. Nøngmaqí shúngshì we angcǿngcèrì angpè angmèrì kà èzíshà we gvray vzíshà rì nø vzíshà pè nø vkàngpè gvray mv̀ng íe. Wervtnø vdè angcǿngcèrì kà téwa shúngshì dø tiqdvchá gvray kà nø téwa nvmbat tiq shúngshì ràe. Wedø gvray kà shúngshì we tvrà taqkèní nøngmaq nø la ngò tvrà rì vgá mò tvrà rì nøngmaq nøt kà mì nø gvray nøt kà cv́n dǿng rvtnø vgá mò la ngò tvrà rì v̄le wa mè kà nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wedø vdè nøt kà la ngò nø vgá mò nø gvray kà téwa shúngshì taqkèní lúnshìlv́m jejú nø yalvpat yv́ng ang yá dvtvng nvng muqlàng móngdàn yv́ng dvciq gø̀nshaq lòng íe wa mè kà nøngmaq ya mòngkà taqkèní dvdvm lúnshì we tvrà íe. Angcǿngcèrì kà shúngshì rvtnø dvbù we tvrà rì lúnshì we, angpè angmè kà shúngshì rvtnø mòngzø̀rì jejúrì lúnshì we, wedø shúngshì taqkèní vgá mò ngang la ngò tvrà rì v̄le. Wedø tiqdvchá gvray kà gø vdèó gvray kà shúngshì we tvrà yv́ng nø vdè angpè angmè angcǿngcèrì kà gø wedø la ngò rvtø̀ vgá mò rvtø̀ rì v̄le. Wemè nø jø̀ngjǿng nøngmaq vpè mè angnv̄m vchv́ngrì kà angcǿngcèrì kà mvshúngshì rvtnø mì nø gvray kà téwa nvmbat tiq shúngshì rvtnø wedø la ngò vgá mò tvrà rì íe. Wedø cúnshì we tvrà taqkèní nø dvciq lvpat gø̀nshaq nvng ang yá dvtvng cìbe gvrayí nøngmaq kà Yesuí nøngmaq kà zílv́m lúnshìlv́m íe wa mè kà ya mòngkà taqkèní dvdvm lúnshà íe. Shvngbe kà oqà.